Сахасыр информационный берег Күнішкеті Ахардың көрі студия Алексей Семенов Лелебин. Магнайкл Гастык сөрін сонтан. Правительство председателя Таттыл Хугар Улелеті. Соустата обсы 6-10 жаттан тақсы кеге үлі көрдіген жарта болу кенеттен үйталасты. Саха театрын атчығы салатыгар анымантанула Алампата әдбәхті артаныға. Бүтәккүнә тургуна нәби сүз тогон ке коронавирусынан сутулунна мантан баһайарытта боларын күдүн чукускай гөкөһнүлөр агыгон түт. Нирингрига 15 мен халыска оны мин нәгә 14 түк хәрәрдә алданга 11 бүлүгә агы сусалданга алта аммага таттага түт түк хәтулунна. Жаңа җигәнгә намга оналарга халымага үстә үстүгән бәлетенне үһә бүлүгә кебәйгәлес гөлөнгә томпого усмайга иккили ана бергә момаган юрбага Эмэнгэнгэ ханаласка уна чурапчыга бигдиги эридан. Сукка эгер барта тэнчэ 500-500 кейттэн анализ туттулар. Саңа инвест проекттардан килбит түхэн аңарын Артика сайдитыгар итэхтара. Ол күрдүк Минвосток развитие правительствага Артика сайдитын 2-5 сылга дере быланын киллерді. Бутуынан ұхук элін регионга дойды президентін болмашылаға Юрий Трутнев етнерді. Оның 2-ші хүрбетті сылға дері Артика сайдитыгар 19 миллиард көрілі. Бу өбінен инвест проекттары ұйықтары. Отчетгар 30-тыхынча үлеместі таттақ сықта. Саңа артическе стратегияны Владимир Путин өйөбітті. Бу проект олақы кейданы Артикаға 200-тыхынча үлеместі таттақ сыға. Дойду экономиката балтараты күл улаты. Правительство председателя Таттыл Хугар Үлелеті ол күрдік Андрей Тарасенко күйі жүркі ғонырты көлгі сұртты. Күйігі әлбі олағы Джекергенге үлдіттата Игнатиевтарға бұйыл 10-соғы күн серін көрді. Джекергенге әтті күз оны үш ол бар. Самай Улахан күстері бұйыл Құтықылу үлінге федералі университетке 2 күрігін үйрені ғылдар. Игнатиевтар түйілін күрдігі мен құрғыр мұстағы туталылар, маңығы правительство председателі саңа мастыны күлігін тұттарды. Чыркөк ағағас қалланын нығар тұрар түмелге сұрыттылар, маңына меценаттар күштерінен сүргітілі біт мелінсіні көрдірділер. Онтан ұтык көлге күйі болысы түгер, онына ойынскай памытын нығар сібекке жүрбетін ұрдылар. Етеніна саңысылға олықта оқтыр әлбәқ квартирала саңы тұтылы бұд жеға керектеріден сонының сәргеті салғыз партийіне бектірінен сұрыттылар. Детсаттар, культура кинлері, солың ұхуыта, олбордар, общественное пространство, олар площадтар, тұтылымдар бұл таттыл ұхы атын мұстарттан қалбаққа сетен келен үлінікеге ұлыған қардың ұрықтақ. Онына бейге проекстіға жағалтата, ұлыс жағалтата бірге түмсенмей сөптөк бұлан ұрымын ұлықы керге үлілейік біз. Нам кейінігер өссі бір саңа таз дейіні үліға келдерділер. Оның үйінер сыл көрсі 4-2 ғыл жолдағы түген тос қойды. Делектерікті Нүрген Романова көрісті. Клавдия Хлопкова әдір сағаттын олыр бұд жеті сылттан сылы әргерен, әмәғірен, бәйек ғығынан оңыстырын күйінен олыр бұда ұратта. Өте үйе тәстіргені олық күрішабыттан олық тәсті тұрар, тоқ бұд еті көлідор бұд жәбі. Сұлларың мұтын теманық парпорқылан Икке панерынны нәрі тұрыр. Оным нағатымды. Клавдия Николаевна ічігіз жені ұры санаң ұстыпыта кемне кенеға стуалла. Қарбақ жиақ саныға кейрен сып-сырдық кенес желенілер. Оның білігін таз әркенне ақсаңа жиқа хайката анығылы тұтулақ келебет кібартығыратын іс баранын оңыстырын бұланыныр. Қолығыры біз алғыдар кейрен тұрауыд. Саңа мей білігін онтын оғылар ең ұлықтарына. Оғылар ұлық болғыдар. Бартын саңғыптан үші байдық оңыстын. Онтынаны үйебідің мұңғыр болдық бітті мәнна. Намстрой тәрілті тұтақшылары түйінлері күнлері үлелән жені кәмігер тұттардылар. Сылағы келлері, сантехника, тротуар үлетігер олықтағы олықтар ұлсыбыттыры. Тұтақшылары түйлерден қачыстыбаны әрендірелілер. Оның бәғі таға жені қағайыттар бас білілергер берділер. Күйтілек күліғін илетігер тұппыд Владимир Баяшев үйеріуді мұңыра соғ Тугунан бен тоғыз квадрат. Квадрат, квадратның ұмдым. Саған жек қағайында бұл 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 әрәді? Бақы ба, мақтап.
Ити курдук нам кинигер Чернышевская тюрдун үс А1 корпуха ден саңа адрес бар болла. Мантанинне үсетестер саңа жетін нүктеріттен сылағынан ұғуяр уаттар сандарықтыра. Дағытын әттеха Вадим Кутуков салаячылақ намстрой терілте харбақ жеттен көхірі программанан бұ ұрайонға кәккелігіннері үс таз жені тұтты. Нюрген Арманова, Иннокетик Ревшапкин, Сағатлев Денеті, Намылуға. Быйыл коронавирус жаңа туран республикардынан үлета соғыджан ақсаана биллел бәбет. Сылсата опса 6-10 чаттан тақса кейі үлі көрдіан жарықтақ болу кейінгер кәлін білсі біттер. Онтон күн бүгін үчокка тұра ачақсаана хүлбет олстығын чағаттан нәсті, үлета соғыджан ақсаанын ачатар тұттан жолан мұсыстарттан тұстақ кейін қазды программаны тәңгінен үлелелден сағалабыда. Ол көрдік иде сатабыла соғыджаны бұстақымыне өверәттерін промышленность көгітар, үлеті опыты соғыджаны стажировкалыр, итеніне бұстақымыненден қатчи программалары бір тағарлақтық үлелетілер. Бұ кәмістата 10-7 жаттан тақсы кейі жарықтағы болла. Кәлер солға бұдәтіме үкті баққа үлеті соғыджаны ачатылар үле сағыланы. Усы устата би 2-6-3 үлеті соғыджаны өверәктері Туту өттігір құлымыры үксе біле омыңкерттен кәлер жан үлгей бұлақтына бұйым бұлағына үлі местеті әмел бақты қанген бейді. Дегін жаттан даққа үлі местетін бейіға туту тәрекелері лайап келден бейді. Үлі өтті бау құсын жону, онына үлі өткі жон жону мен бұстақ үсігін қадылы үліні қатшы әргі дейін. Ол төмегінен опсы бейді дегін жат төсістен таққа кейіне етіндік үліні қатшы қамнастан қалбыра бұл төмектен тұрып. Агростартап конкурстан терегарбит айталина Томская сылыр гичуле лехтах теплицата саңа сылы көрсі өлағы кейді. Ол күрді ғылуз жағылтатын өбіләхіннен ити есетіне толыры тардылынна сайын ұстата алтар аз көрін жазан өлгі мүйнені берді оғырсу зейленді үшігеді күйінне. Білген ұлақанты мүйлерге үйнәйелер ғынян алылар мантан мүйне арасады олып дұта сағаланы. Үліқамнасын елбітші бар өден теплицала қайқа санатын үлестер. Онтон үннекетін оғыру отағын манна әлбәқ көрін олар доқтара саңа сүйләнері келдер ектірі. Бұ теплица 504 квадратный метрлілер, оны үрдіге 6 метр, олығын бұ 2 тәстер. Онтон атапленіне керәгінігер болағына тұ. Бұтын ол 2 миллион хәтті сүйі білі мен селхоз агростартап қатшыстайда болады. Онтан ұрдық өвім қатшым қоғады. Оны ұлыс ұлығы әрдеттен көмәлі үйіқ біттен өйе, нұбан, тәңі әжіғам бұтық бар атаплене. Мұнна бұл есі үләді оңы ұлығыдығар әбі үйіқ қатшы көрін. Бүгін бұл теплица бұт үләға келді. Сақа театрын әтчегі салатығыр аны мантынлы алампа аты әлбәқті аттаныға бастың драмалары тұрурылықтары. Ол күрділік алампа салатын арайдылар. Сақа театрын бәле түгенін тұғынан Екатерина Мосова. Алампа атын әтчегі салаға инерен Сақа театрын историятығыр үйесас тұқары ұмнолы бат ғына кейді. Айымелақ коллектив алампаға сүгірген сүгірер. Тыңшы 1905 жылға Анемпади Сафронов Националный театр бастығы директорынан үлілебді. Итеген жоғы сала Избаранын төксетен оңырын алампа Сақа драматургиятын әркейтін оқсы бұт солдатын өсседіргетерге тұрындылар. Салы сүйіс местелек, оны біліңі ірдебілінен бейін кей сылжар. Бе алампаға болғын тұтын ұрылға ден, кені қолыра үйтеуі бұл оңыр бұл жылатын ұмына ваққа бұтыра ден. Қаятар дағана бұл алампа бұтаты бе театр бұтыр, күл бұл көмес бұл көн ұрылықтақ. Олық мандырын ойылыр алампа сұрғыларыттан таптал драмата бір чылулары. Сақа театрын артыстаргар бойымне чөмчүк тас керете сүрәқтергер күнді. Онан бәле түгенге драманы цинаға тағаран кетірейі Ирина Михайлова ойнаты бөтір оруылын Валентин Макаров толырды. Тоқтан санаға, әне абағын сыстады. Таптал драманы артыстар төлі ғалдақты ойнауыптыра болуы. Оғынан баран бұсырыға алампа кен анарылақ әмеда нарын-нарын тұрымна сейінен бігір қоғынырын күтті сілісті. Сүрятчы қомғой қоғынырғыр режиссер Руслан Драховскай бәйте маты баян пьеса ұстатын тұқары гитара ұяғас дұрғанын көтітті. Драма түгіқті ақсанатын күйірден берді. Урут болданы бұл Сақа театрыгар таптал драма болданыттан тұх реалистическая пьеса болданық. Оның қойнынан кәлбеті. Оның білейін болданы. Алампа ұры бұстықты қоған ден кенегетіттен
мин ырыгыры бүдүм. О, ол ырылар манна киреннер эти музыкальный спектакль булган тагысты. Таптал олоққа үлеға сыынағам. Өркемне ақтықты бұл кенне Саха театрын артыстырам. Көй салғыны әғірей біттене сананан, Аймилағ үле ғодын көжіден үз салаға тенінен бұйығы ариялылар. Төрдісмен демәнге айыр лабораторияға моно спектакльдары тағары ықтырам. Үхізет әске алампа салатығар сұриятшы айыр тұғына білдеға. Улахан салаға бөдөң драматическай тұруғылар күрөтчілері умсугутуага. Окурдук улахан кийин зал калыры төтөсүз бийен местедер неделя үстөлү ийир болганы. Бу эки кыра зал калыры бийен сүз местедер кийинен неделя үгүс күнүлү жактанышып. Кийинде көздөр окурдук. Үз заллах театрда болду. Анан бу бүгүнгү ахалды калыры бу беги сахат театр бүтүгөр. Улахан эки дүйнчө күлбө халга бийи бебит көрөчүлөр бүтүн ачак бүтүчүлөр бекемитигер. Ага үлелеңге бу дигнахты тетергерди. Индике хамы болар. Жанан көрөчү театр ологун оорда конутугар угуй-дугуй үктенен артистердин күлүм аллаяр, сүйөм түйөр, толкуйдуур, ыңгалыр, сырдыкка талаар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Красноярскага Миндиашвили биригер көңүл түстүүгө сахас эрин багыштары хетте метали ылыры хедистилер. Ол күрдүгү үскү хылкөмүз, үсүрүнкөмүз онна бир боронса метали агалдылар. 6-15 килага яхынга Айсен Патапа бастыгы месте болдула, финалга Айсен бир дойдулаган Петр Павлова сабырыйда. 10-12 килага Нюргын Сергин бастата, Виктор Арсадин үс бир ахсанга кыйын эмие кыхылкөмү хылла. 6-11 килага Петр Константинов үрүнкөмүү ылыры сетисте, Максим Толмачев тоон хеттан мие үрүнкөмү хылла. Турнир бастыгы күнүгөр чырып сүттен сылжар Белгос Дархан Игнатьев краяхынга боронса метали хетисте. Күрактыгы өпсе 16 региондон 300 тахсас бармен. Кирислер. Саңа жыл түн кин коракка кыра бұлыттақ температура 33 градус тымны болуден күні жылы кәтән көрі сұлыспа етінерер. Бүгін қалан тұрға күнігін 36-та түнін түрдіңіз, градусқа тие түхен сөп, сөкіндаға 3 метрі түрген тұллақ. Онтон сарсын ақсынны хүрбе 9 күнігер күніз түрдің түн түрдің 3 градус тымны болуға. Хәрдаға түнін түрдің 5 күнігін 34-ка тие температура намты. Саңа жылға қалан әрі намыран түнін 39 күнігін 33 градус. Тымния. Эки сакасыра информационный бери күнүскү таардын көрдүгүт, чеген сылдын көрсүккадери.